Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beggún Rohingyar mora hotá fúnidde riya. Malaysia doijjar mazé sailé Rohingyar mora, Thailandot sailé, zongolot sailé Rohingya mora, Bangladecot sailé Rohingya mora, Arkanot sailé Rohingya mora. Ín morot de kiyólla hoór né? Diyan sifot. Hubbud duniya karahatul maut. Duniyaire beci Rohingya ókkole ziyán duniyaire muhábbot gorér, beci ferata muhábbot. Kessú nai ó besara índottu. Rohingya hoóde hínottú fura duniyair mazé 20 háilla Rohingya asé dé héçe, uggúa de asé dé sair lombor tuáñgor uddúa Rohingyar bútottu nai. Héçe baade yó beci ferata, mani zibá niki giya asé yá, Nur Fattori Killa. Tañí ekkán mesal dil, mesalgán hoóde naás feñça de, naás feñça de. Naás feñçaiyóre solonnár montor beci bála ham. Toóu de asé de Ruáingaye goródde ham yían nogoríyoré naás feñçaiyóre zodi se nizor fetthúa salai faredde óile hítar tinaré bála manúic ar kiyé nái. Añára eçé kiyé kiyé bagor mesal der, óren dóijje, baade bage bage de asé de noboniyóre, hoillalla bóli noboniyóre, baade laasóttu cíyale hái felaiyé, bag, ítara de asé de ezzone ezzone nok mariyóre, gattala zaiyóre neçi roiyé. Iín óiye de mesal. Muúmen hoiyé de íba, sab saite Kuranor mesal diya foribó. Sab saite de asé de muúmen ókkolor mesal diya foribó, sab saite de asé de bála maincór mesal diya foribó. Buzónot aiyók no aiyók, hóka degara foribó. Allar fokké zibá tíyaiyé híbare honó kessú mesal diya no foribó. Incálla íba zetodin Allar fokké táke, etodin íbare kessú goríyo no faribó. Antóile añára amire muhtaram Abu Ammar Jununire, aññí zaá hoi fari taá de asé de, zaá kessú gorón asé Ruáingaye beci goijjé, beci goijjé. Yar goríbar fala nái. Yá Abu Ammaror fala aigiyé goi. Hétolla Ruáingar mora bec ói zargói de. Ruáingar mora Malaysiar doijja, Thailandot, zoñlot, Bangladecot, Arkanot engorí moredde kiyólla, yá Ruáinga moribár fala. Kiyólla hoór né? 9 Oktoboror mazé kessú no kessú beggúne de asé de, ekin erada, ekeral baade de asé de, wada hát goijjé. Kiyé kiyé dile dile goijjé, kiyé kiyé tonzimot zai goijjé, kiyé kiyé Abu Ammar loi goijjé, kiyé kiyé Allar loi goijjé. Beggúne kessú no kessú wada hát goijjé. Te wada hát iín beggún bongo goríyoré laasóttu zettór mazé tarár monca motab noór, Abu Ammar Jununi hoóde íba zettór mazé tarár monca motab noódde hoói faijjé, manúic de asé de bigiri giyói. Abu Ammar loi bigiritte no íba, Allar loi aró bigiri giyói de. Zettór mazé Allar loi aró bigiri giyói goi, Ruáingar ar janor honó dam nái. Mog bagi failé loi zaiyóre mari feli farer, Arusi failé loi zaiyóre mari feli farer, Islami Maze failé loi zaiyóre mari feli farer. 75 bosór mula ziín niki añáráre zulúm goijjé, 75 bosór mula Moge adde Bormar militariye fúañti mili zulúm goijjé, 70 bosóror mazé zedún manúic no more, yiántu 2020 salor lóti, 2021 salor lóti, 2025 sal foijjonto híyattina manúic bec moijjé. Kiyá? Age accíl de ducmon Mog adde Borma, ehón óiye de ducmon Ruáinga, ezzon loi ezzon Ruáinga, Ruáinga loi Ruáinga ducmon. Ruáinga kiyé tejarotor laine ducmoni gorér, kiyé de asé de yaba codori loi lusani loi ducmoni gorér, kiyé tonzim loi aró ducmoni gorér, kiyé de asé de siyasot loi aró ducmoni gorér, kiyé zimmadar loi aró ducmoni gorér, kiyé de asé de tonzim loi aró ducmoni gorér. E zettór mazé, ín Allaye Kuranor mazé hoói diyé, "Ikhtilafun kasirun", zettór mazé goríba, baade tuáñrar sombotái hótom óite ar bicí thaim no laibóu. Ek taraf zettór mazé koumor bútore eto dhoilla ói giyé goi, ar Ruáingga mora aijjó ki deikkó, sár mettú aró dekíba. Ze Ruáinggaye Allar wadaré báñgi felail, 70.5 lak Ruáingga beggúne zeto doranor wada asé, kiyé de asé de ejalasot zai goijjé, kiyé de asé de nizor nizor mone mone goijjé, kiyé de asé de jihadi tonzimot zai goijjé, kiyé kiyé inutot goijjé, kiyé kiyé baár decot goijjé, zar zar bote ete Allar loi aró uggúa wada goijjíl de, añára eto bosór de asé de, eto bosór baade uggúa de asé de, añára mumen jamat faiyí, ibar loi aró añára beggúne miliyóre ham goijjúm. Ére bútore honnín baki accíl de hoór né bana, kessú furan neta ókkol, tará addada faddada de asé de tabbe goríyore, tar baade tará fuain sáindore lekáfora cíkaiyé, ke tonzim goijjé lamba thaim, baade siyasot goijjé lamba thaim, baade ítara lamba thaim de asé báfa sinta goijjíl, soli firi háiballa ari. Ruáinggar bútore soli firi háiballa. Hoggúa manúic 10, 20 zon, 25 zon manúic baade, ebbe 100, 200, ebbe 1000 dóro. 1000 manúic baade aró beggíline kiyé mone mone goijjíl, kiyé de asé de zehene goijjíl, kiyé de asé de tonzim loi goijjé, kiyé inul loi goijjé, kiyé de asé de mujahidin loi goijjé. Beggún Allar loi aré ekerar goijjíl. Erada goijjíl, ekin goijjíl. Ín beggílun de asé de zetto zar zar mosud, tattú tattú furano manúic de asé de búm gorí beggún Abu Ammaror ducmon boni giyói. Abu Ammaror ducmon zetto boni giyói, Abu Ammarore Allaye nirafotta zagar mazé gola felaiyé. Ustad Háletor atot de, Ustad Háletor atot de, Cék Burhán sábore Allaye kubot foóñsai di felaiyé. Kiyólla tará Allar mumin boni de Allaye niyamot di buli hoiyé, Allar wada Allaye falon goijjé. Yá mora foredde hattú, Ruáingattú. Ruáinga sármettú aró zobordos moribó, kiyólla kessú no fúne. Eçé uggúa guru kúli kúli, admin boni boni boi tá diya. Baade añáre zettór mazé attack gorí aiccé, baade aññí kessú ítare gaili guli no gorí. Baade híte añáre gail de hondilla diye hoódde hín, añár maáre koborot basito no de. Tó aññí gurufór mazé no di, dóggoi. Tar guná te hamar, añáre bóle 5 bosór gail dibo. E manúic héndilla héndilla manúic híne de asé de eddur tola loi giyói diriya. Tar baade íte añáre bóle 5 bosór gail dibo. Ebo 5 bosór no, 20 bosór gail dógoi, añáttu hín guccá no uçé. Tor ham tui gorot diri, gail dódde yián ekkán ham no né. Tore Allaye ziyánlla banaiyé tui híyan dibi to. Aññí maincóre gali guli no gorí, aññí dui ehór gali guli goillé haré gorí de añár né. Obuz ham goré de alem ókkol, moloi ókkol. Hoó bóille ítarare hoói de, aññí am maincóre moóra no hoói, kiyólla ítara cíkka nái, baade zana nái, gail dile keén de hétolla. Te yade asé de Ruáinga moribar ottu óiye. Zibá Salvation Army asé, íba basibar thaim aiccé yá. Salvation Army bicí maijjó tuáñra. Lagai di maijjó, dóri di maijjó, bát di maijjó, ikká gorí maijjó, ikká gorí maijjó, fucá di maijjó, ikká gorí maijjó. Bicí aziyot ókkol faa foijjé to. Mujahidin ókkolottú. Hé aziyot íbattú de asé de basibálla bóli tarár átor mazé Allaye átiyar foóñsai diyé, kuwot foóñsai diyé, demak foóñsai diyé, elómdar foóñsai diyé, zanoiya foóñsai diyé, manoiya foóñsai diyé. Yá moribar thaim aiccé de Ruáinga. Yá Ruáinga moribá de. Folostinot moijjé de yáttu ná bec bec mora foribó. Soudanor mazé moijjé de yáttu ná bec bec mora foribó Ruáingattú. Kiyólla Ruáinga yiántu de asé de 2022 salor lóti de asé de 2025 sal foijjonto ze beimani ar de munafiki tonzim liyaré gorí gola cúru goijjé. Baade iín cáñza buk gorá no foribó né, cáñza hín aiyér diri asté asté. Yá añárar mujahidin basibar thaim, yá Ruáinga moribar thaim. Aññí afsús no goijjúm. Keéngorí afsús goijjúm? Allaye hoiyé de hoóde, zodi ce Allar befokké zaiyóre honíkalla dua goródde óile, Allaye honó uggúa maincóre de asé de hóraf de yián dhík elak diyé. Manúic íballa zodi dua goródde óile, tuñí de asé de Allar ducmon. Te Ruáingar bútottu Allar ducmon zettór mazé baári giyé goi, Mogolla dua gorér uá. Ki ki fotowa, etuwar fotowa, honíkottu honíkore diya no foribó. Mogolla dua gorédde, Moge goríbo diri. Aññí étolla héçe gali guliyó no gorí. Íba alem ók goi, mastor ók goi, ze ók goi. Híte de asé de uggúa boro jahel. Te híte de asé de Allar ulda de asé de tíyaiyé de kaferor fokkóttu Allar loi mukabela goríballa. Te Ruáinga no moribó. Allar loi mukabela gorí honíkka duniyar mazé, Adom aláihis salam lóti e foijjonto honíkka faijjé? Cótane faijjé, Allar loi aró zobordos mukabela goijjíl. Cótanna faijjé. Te ziín niki Mog bagir la dua goijjé, Mog terrorist la dua goijjé, te ítara Mogor fúañti tíaiyóre Allar loi mukabela goríbolla no dua goijjé de Mog terrorist la mosjidot góliyóre. Te yá Ruáingga moron no né? Allah hefazot goríbo ítare. Ze manúic ahál dile, incáallah, duniyair mazé nezar loiyóre ziíne Allar muúntu zaibálla bóli ARSA sapotar gorér, incáallah tará kessú no óibo. Yá Ruáingga moribó de, zikká faikká moribá de. Yá mosjidor mazé zedin dua goijjé, hédin lóti deikkó né Malaysia óite ikká uikká beggún morar hóbor de, incáallah, kiyólla híinoré sapotar gorér de. Aññí eçé así, añáre hotókkunor mazé, aññí zodi híinoré somorton gorí dile, Allaye añáre hotókkunot bifodot féla, yían Allah bade kiyé no zane. Allaye hoóide Kuranor mazé bibinno ayatot, zibá ze zagat táiba tákok goi, zeto nirafottat táiba tákok goi, zodi cíye añár loi mukabela goríbolla tuáñra tíaiyó de óile, tuáñrare aññí honó mikkattú basitó no diyum. Honó mikká tuáñrare de asé de añáttu azab dite honó muckilat nái. Tuáñrare sáza dite añáttu duniyait óite akératot óite honó mikkattú de asé aññí durbol no. Te goró, incáallah tuáñralla Allar torfóttu de asé de ziyán nejat faibar asé, yían nejat aiyér yá. Zibá ze decót asó, hé decót aibó. Ziín Mog bagilla dua goijjé de, híinoré somorton goijjó, hítaralla Allaye nejat duniyar mazé di feçár. Tuáñra ziyán tuwar yían di feçár. Kiyólla Allah durbol no. Allaye insán hoóde zaif héngori. Te buzí faijjó bóli acá gorír, hotá lamba ói zagói, cári moijjé ere buzái aití. Te eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír, akhiru dawana alhamdulillah.